Satu keping bihun. Tambahkan air secukupnya. Rebus kurang lebih 5 menit. Matikan apinya, angkat dan tiriskan. Potong bihun agak kasar. Kemudian sisihkan. 4 sendok makan tepung terigu. 2 sendok makan tepung tapioka. Baru 1 buah wortel ukuran kecil. 2 batang daun seledri. 2 siung bawang putih parut 1 siung bawang merah parut 1 sendok teh garam 1 sendok teh kaldu bubuk setengah hingga satu sendok teh merica bubuk setengah hingga satu sendok makan gula pasir dua ratus lima puluh air kemudian aduk rata Masukkan bihun, kemudian aduk rata. Masak adonan menggunakan api kecil, aduk terus agar tidak gosong. Masak hingga menggumpal. Seperti ini, matikan apinya dan biarkan dingin. Siapkan minyak secukupnya. Gunakan plastik dan minyak di tangan agar adonan tidak lengket saat dibentuk. Ambil setengah sendok makan adonan, lalu bentuk sesuai keinginan. ulangi hingga adonan habis Kuenya siap untuk digoreng Kocok satu butir telur Sejumput garam Panaskan minyak secukupnya, celupkan kue ke dalam telur, kemudian goreng menggunakan api sedang cenderung kecil agar kuenya matang hingga ke dalam. Goreng hingga kuning kecoklatan, angkat dan tiriskan. Warna kuenya sangat cantik dan harum sekali. Lembut, enak, bikin keluarga ketagihan.